IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Agapo iti dating susik ken kinabartek napasamak iti pumaltog iti barangay Turod Uy! iti Badok Ilocos Norte iti laing kalman. Ti biktima ket agtawan ti Pulgatiam may sa construction worker agintag betlaeng iti nakamat nga barangay. May basar ti investigasyon iti PNP ti suspect ken ti biktima keta manariman dati inda panaginom. Ngayong gapo iti sanda na kinawatan na itong damatan iti pamaltog. Dati suspect keta dati siya na kinawatan dati kainuman na nga construction worker. Pimanaong iditag subli damatan ti game na nga paltog may isang revolver 357. Inagaw, dati biktima, dati paltog nga nagabuda, yung natamaan, dati aking kanawang nga ima, dati biktima. Segundo kredi bystander, yung tawag dito polisya, kitimulong da pa'y kanang restar, dati suspect, kasamatan ti tengtenglan na nga paltog. Ti biktima, kit na itaray, iti kasgan nga hospital, idinto nga ti paltog nga revolver, nga dan iti marking SW 357 Magnum, kinti duwang fire cartridge, kaya na-recover yung kaming iti polisya, iti mismo nga nakapasamakan ti krimen. Segon ti PNP, ti motibo ti krimen, kat gabu iti isang pinagkinawatan, kaya gapo pa lang iti kinabartek, Idol Bernard. At ang matentang kasaad, dati biktima, karpasang nagasan iti hospital. Manamnama, iti reklamo ti piskalya, dati nakautatang suspect, gapo iti panangapaltog na, dati kabarangay na kinainuman na iti nadakamat. So, agam amo daw, agbarkada da Idol Dance at old graduate nagsasaritaan da. Agam amo da, agkabarangay da Idol Bernard. Baka kabagyan da pa eh. Construction worker. Malamang Idol Bernard dati ito ket kakarubang amin ket talagang kabagyanda yung gapot kina Bartek kinsa nga pinakinawatan laing iti motibo iti dito nga krimen imbag saan nga napuruan dati biktima dalagid din ket nag murder iti kaso na nakuha ngam samot lang awan madlaw mo Idol Dance apag subsubli dito krimen kada pa nagusar ti paltog di tangay Badok. Ang mga rod, Idol Bernard, sipod na rin election period, doon na rin pamalto kasama kada dati yung talanan Idol Bernard. Ala, barbaring maminimize di ito at nandun di barong administrasyon, iti masungad nga bulan Idol Bernard. Alright, any more? So itagdama ket nakasaka naman iti nilang nga pulisya para palang katay palorong pambansa panay paay iti seguridad dagiti delegado iti palorong pambansa iti kalman ket timultulong pa din kami iti PNP nga nang kitkita iti venue iti Maco Stadium kastamatan dagiti duwang pay nga pagginan dagiti kasama ngay may iti Ilocos Norte kada ito'y panakipaay iti seguridad dagiti athletes iti datoy maangay nga palorong pambansa nga host iti probinsya ti Ilocos Norte. Mapela ti provincial director kati umili nga masapul iti panay-kooperar kang kasamitan masapul iti panang tagibenti na kental na tumalikligan iti panakaibabain iti probinsya ti Ilocos Norte. Ngayon madlawan ti Bernard ti problema takit iti heavy traffic kasi aldaw pa lang, alauna, alas 2, talagang bumper to bumperen. Nagtinuglugan, ngaruman kan sumrek, iti Gilbert Bridge, iti Siyag Tilawag, Agingana, iti Sandro Tilawag, sa di awan pa na i-report niya ko dito tricycle, Idol Dance, awan pa na i-report niya tricycle, kadigiti agondaway, gaputada dito agreklamo, dito nga San Nicolas, Ilocos Norte, may pagarup, nga nag-overcharging da kanumanen kadigiti estudyante, wano digiti atleta tayo, nga bisita dito Ilocos Norte, nakababay Ilocos Day. Awamat pa so far, Idol Bernard, umpay tini reklamo iti PNP Traffic Division, unlike iti napalabas nga
R1AA. Adan? Nagreklamong kita tayo, Bernard. Adan, adayan taming. Awan pa tinamuan tayo. Adak ano yan tamingken. Hindi ito follow up, When? Bernard. Okay. Hindi ito follow up no ada iti blaster iti PNP kada iti nagreklamo asaktan ti overcharging kada iti tricyclean. Diba nagbain? Tilawag idol Bernard. Nagbain ti kasi dati gundawayan ti Usually kami, bisita. Idol Bernard. Well, Usually nga men no dagiti na traffic kaya kamo na hapon no traffic na baka siguro DJ standby mode ti motorsiklo ti kinabayag na nga ganandar. Siyempre akata at kisay mo ti gasolina no kasay. At anang road ket Tinamon taga pula ka jaya panakasayang ja oras dahil nagpasada do Bernard. Tapno may sala nga ano ba dati globe nga talaga pangit ni serbisyo na digito. Ayan, dati unlimited da nga ingana la 12 minutes. Sila garamid ka deta mo nga ano ganan. Strategy dati globe ag puted. Okay, go ahead Idol Dance. Makapaperde. Second kada kitay tricycle drivers ti dinamdamag kumat no aping nga naggina iti singiryo no custom ag traffic ko naget apo sir ket dati may sa oras ka magitulod may sa nga pasero ket malugi kami kunada no ay ti sabali nga lugar ket na napaspas ag lalo na ras awar ta syempre ag papabasa kami sayang no kwa ag boundary kampay digad malugi talaga amit no kwa dagitay driver konsensya no kwante tulugin no kayat mangnayon madala tamit ngin dagitay garapal ngagsiya tinangina iso nga mareklamo da beyond circumstances they are tricycle drivers kaya nga road ket iso mo ti trabaho tayo ag sakripisyo tayo amin ket hamo nga kang kanayon ket madel-delay hamo nga kanayon nga ma-traffic hamo kanayon nga kwa hanga ko mga digiti ag sakripisyo digiti riding public tayo kaya nga sila nagra-ride ng public vehicles kasi wala silang sariling sasakyan yon at ang kanilang ang kanilang pera minimum wage lang ang inaasahan nila kaya agin inot damit so nga no anat anos ken kayat nga panakaawat digiti tricycle drivers kasi kumamot digiti riding public nang nangro na launay kadigiti bisita tay tatanga agdama ditoy Ilocos Norte ditoy kuma iti ipakat da iti libreng sakay da tabarbare nga ag trending tayo met iti sabaling nga luglugar nga datayo gayam ket very accommodating na makakita dat atleta ket ilugan da hanga na pinpintas di jay Idol Dance. Kung kumain ito, Bernard, tibay may sangar sundagayam kito traffic. Siyempre, mangliklik di traffic, manglikaw, doon ako, pero di ka daktaki di mileage. Di jay, panagtara di tricycle. So nga, ang singer damit iti, nahin yun na nakuha ito, Bernard. Wan nga mga karod nga maipakpakay. Ti puntos ko ditoy, naman na, digiti, do mga kakailyantay dito Ilocos Norte, wan. Ngam, digiti, anatay kat, bisbisita tayo katanday ipakat, ipakat damit, sinsinan nga awan timang monitor kadakwada kat adaw madigiti report tata nakababain wag nga rod nagtundas ko na delivery siya kayo tumulong ko kami tan dagiti na nga iti eleksyon during campaign period ket nagadungay ayuda di ba itatakot pa bakit dan nga damit ti libreng sakay ti PNP naman tayo libreng sakay Idol Bernard very good thank you so much PNP Wan, adati basti PNP, kaliti adati pagayaman da adati libreng sakay tata nga i-offer iti yang ti Philippine National Police ngem dagiti politiko awan pa tinamuan tayo ala sino nga ti umunat ta may offer nga adati libreng sakay kaliti nangati tata nga politiko iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag pala man ti PNP Idol Dennis Salipio tata RMN